Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi fadlihi tatanazzalul khairat wal barakat wa bi taufiqihi tatahaqqaqul maqasidu wal ghayat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu sekalian yang insyaallah dipun rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu menika saged pepanggihan. Bisanya kita bertemu Bapak Ibu karena memang Allah limpahkan nikmat atas diri kita. Nikmat yang banyak. Nikmat sehat, waktu luang, dan tentu yang paling utama adalah nikmat berupa iman serta Islam. Ini nikmat terbesar Bapak Ibu. Cuma nggih memang mboten saged dirupiahke. Nah, sing masalah tiang zaman sakniki niku nek senes rupiah napa dolar niku jare nek senes nikmat. Padahal Bapak Ibu sekalian, nikmat yang langgeng nggih iman dan Islam menika Bapak Ibu. Akan tetapi Nabi sendiri mengingatkan bahwa yang namanya iman itu keadaannya tidak pernah tetap. Kadang-kadang nggih munda nggih. Sing sering mandap, ngoten lho. Sing sering. Imam Ahmad niku nek napa cara mriki nek nyondro masalah iman niku al imanu yazidu wa yanqus. Iman niku bertambah, munda, nggih sudo berkurang. Yazidu bita'ah, mundae tambahnya itu dengan taat. Taat itu nggih macam-macam. Pokoke nglampahi sing sae lah gampangane ngaten. Nggih salat, nggih poso, nggih rawuh taklim. Barang-barang sing sae. Yang kusu bil maksiat. Berkurangnya karena melakukan maksiat. Pertanyaan kathah taate napa kathah maksiate? Kan niku tuh pertanyaane. Nek maksiate luwih akeh, sing rada repot nek cah nom-noman niku maksiat tipis-tipis, Pak Joni. Enten sakniki silae. Maksiat tipis-tipis kok ya enek model kaya ngono kuwi. Lah itu mengurangi iman Bapak Ibu sekalian. Nah, maka salah satu di antara wasilah utawi menapa sarana untuk memelihara stabilitas iman nggih menika rawuh wonten majelis taklim. Lho nggih. Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nek napa istilahé? Leh ngelem majelis taklim nu pun ra karu-karuan. Sampai oleh Nabi disebut Riyadhul Jannah, raudhah. Delalah kok ya karpete ijo. Sing pernah umrah mesti semerep. Raudhah niku karpete napa, Pak? Ijo. Mrikan nggih ijo niki. Niki nggih raudhah, cuma nggih tentu kelasnya beda ngeten mawon. Tapi tetap diarani raudhah. Lho niki enten hadise Bapak Ibu sekalian. Riwayat Tirmidzi. Terus Nabi niku pernah dawuh teng para sahabat. Idza marartum biriyadil jannah farta'u. Jadi jika kamu melewati riyadul jannah, taman-taman surga, farta'u, maka mampirlah, mampiro kanthi seneng nek cara Jawa ngaten. Mampire kudu seneng, Pak. Mboten kepeksa. Mergo seneni Pak Joni misalkan. Jadi mampirnya dengan senang kata Nabi. Maka kemudian para sahabat bertanya, kan wajar nek tanglet taman surga kayak kon mampir apa kudu mati dhisik. Lah sinten sing seneng mati. Maka kemudian para sahabat bertanya, wa mariyadul jannah. Yang seperti apa duh Kanjeng Nabi taman-taman surga itu? Maka Nabi menjawab, qala
khilaqul dzikr, halaqah-halaqah atau kumpulan-kumpulan, kelompok-kelompok zikir. Lah, ulama memaknai zikir di sini ini Bapak Ibu sekalian, boten namung sekedar wirid. Zikir yang paling utama nggih ta'limul Islam. Maka kita diperintahkan oleh Allah apabila kita menghadiri sebuah majelis itu mesti melonggarkan diri kita. Fafsahu, begitu kata Allah nggih, kedah longgar. Makna zahiripun menawi taklim kados ngaten niki nggih pun sesek enten sing dugi saka mburi nggih diparingi nggen, mboten kok terus dijongkrok nis mulya teko keri ngaten mboten. Niku zahiripun ngaten. Tapi yang dimaksud fafsahu ngelonggarke niku nggih ngelonggarke wekdal nggih to Pak. Sakniki niku menungso niku alasane mung siji, sibuk. Gitu. Maka Allah menjanjikan yafsahillahu lahum. Maka Allah menjanjikan akan melonggarkan hidupnya. Wektale dilonggarke, kala-kala nggih ngelonggarke dompete, ngaten Pak nggih. Lah kan ngaten. Kedah wonten apa pengorbananipun. Cuma alhamdulillah sak menika niku jane cara taklim termasuk kategori murah sakniki niku. Buku mawon sakniki mboten usah tumbas teng internet nggih kathah, saged download sing napa elektronik ya istilahnya. PDF dan seterusnya niku. Nah, Bapak Ibu kula mboten kathah-kathah matur soal niku, nggih namung nambahi semangat kemawon teng pundi-pundi nggih jenenge barang sae niku mesti abot. Nggih to mesti abot wong setane kathah. Nah, alhamdulillah oleh Allah kita diberikan istiqomah. Semoga senantiasa istiqomah sampai seterusnya. Allahumma amin. Bapak Ibu, niki mboten kraos wektale sampun sasi napa Bapak Ibu? Dzulhijjah. Nek cara Jawane besar. Jadi Bapak Ibu sekalian, Islam itu luar biasa. Mengatur syariatnya, memberi penanda atau peringatan itu sudah luar biasa. Karena Allah sesungguhnya menghendaki setiap mukmin itu besok kalau mati masuk surga semua maunya. Lagi asline menungso niku lak penduduk swarga to asline. Sing asli niku penduduk swarga. Cuma kesuwen mampir teng donya terus lali asale. Nah, begitu besok mati mulih nang omahe dhewe lah. Mergo teng donya niku pun kesuwen leh lali gitu. Terus alamatnya oleh alamat palsu. Masuklah dia ke dalam neraka. Maka agar supaya manusia itu tidak lupa, Allah memberikan peringatan-peringatan, tazkirah. Termasuk ketika Allah menyusun bulan, itu ada peringatan di dalamnya. Maka Dzulhijjah itu Allah letakkan di paling akhir. Khatmus sanah atau akhirus sanah. Akhir tahun atau penutupnya tahun. Seolah-olah Allah itu hendak mengingatkan kepada kita yang namanya makhluk napa meneh jenenge menungso niku mesti enten akhire. Mesti finish benjing niku. Nek jari cah cilik-cilik niku game over. Namanya makhluk itu mesti punya awal dan punya akhir. Menungso awalnya nggih saking lahir, akhirnya pada saat mati. Maka Dzulhijjah ditaruh paling akhir. Seolah-olah mengingatkan kepada kita, setiap kita itu pasti nanti berakhir hidupnya di dunia. Dan bulannya disebut Dzulhijjah. Kenapa? Dzulhijjah itu secara bahasa Bapak Ibu, maknanipun sing gadhahi alasan. Dzu itu pemilik, sing duweni. Hijjah dari kata hujjah. Hujjah menika maknanipun argumen. Alasan mesti rada kurang pas nih alasan niku. Tapi maksudipun alasan hujjah niku alasan yang hak. Alasan yang benar. Karena apa? Setiap kita besok setelah mati itu pasti dibangkitkan oleh Allah kemudian diadili. Setiap orang yang masuk pengadilan niku lah mesti nggawa alasan, bawa argumen.
Nek basane Pak Joni, bahasa hukum Pak Joni nggih argumentasi niku nggih. Nah, niku bawa argumen. Kula sing rada kenanemen Pak Joni, liyane ra wani ngelokne kula. Nek Pak Joni pun kersane. Bawa hujjah dan itu harus hak, harus benar. Maka siapa yang membawa hujjah, argumentasi yang kuat, maka selamat. Lah argumennya apa? Mungkin dibahas Bapak Ibu. Itu makna secara bahasa. Tapi ada makna lain dari Dzulhijjah. Dzu itu pemilik, hujjah itu maknanya haji. Haji itulah hajj. Jadi ulama mengatakan Dzulhijjah itu adalah bulan yang di dalamnya terdapat ibadah haji. Haji ini dari kata hajj, Pak. Jadi haji namanya kaji ini salah kaprah niku. Tapi ilat Jawa ini kan ngomong hajj niku lah angel. Wis haji atau kaji itu malah penak. Tapi intinya hajj itu dari kata hujjah, alasan. Maka Bapak Ibu sekalian, siapa yang kemudian hajinya benar, Bapak Ibu sekalian, maka balasannya tidak ada lain. Apa balasannya, Pak? Namung swarga kemawon. Maka Bapak Ibu sekalian, dalam sebuah hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu menyampaikan kepada kita semua tentang keutamaan haji yang mabrur, bahwa tidak ada balasan, laisa ajra lahu illal jannah, tidak ada balasannya kecuali surga ketika dilaksanakan dengan benar. Pertanyaannya kemudian, apa sesungguhnya yang menjadi alasan yang menyebabkan orang itu pasti masuk surga? Maka Bapak Ibu sekalian, kalau kita melihat salah satu di antara pelajaran haji, haji itu ibadah yang luar biasa. Puncaknya ibadah, begitu kata para ulama. Dan pelaksanaannya niku termasuk nggih berat karena butuh pengorbanan. Mulai riyin berangkat haji niku dangu, Pak. Nek riyin dangu nih perjalanan, nek saiki iki dangu nih leh ngenteni. Lah nggih to, nek Mbah kula riyin cerita nek munggah haji niku paling boten setahun niku minim, paling cepet setahun. Dan perjalanannya berat, wong kapal layar. Niku mungkin nek dugi mriko pun telat, kliwat. Nggih, manggen mriko bakulan sampai nunggu musim haji berikutnya. Tak takoni, Mbah, terus sangune napa? Sajare sangune niku karak. Leh beto pinten karake? Ya paling ora ya petang gelangsing to, Le. Lah kok karak? Lah sing paling gampang nek riyen dereng enten tuh supermi ngene dereng enten, Pak. Terus nek pas teng perjalanan di laut ataupun khususnya ketika sudah sampai di Arab, niku perjalanan kan riyen numpak unta, mboten enten ratan, mboten enten warung nggih mboten enten. Nek luwe niku karake dikum banyu kemudian dimakan. Rekosone kados ngaten niku. Dan perjalanannya tidak aman. Mengke teng Selat Malaka petuk bajak laut dan seterusnya. Terus haji zaman riyen niku mesti nom, nek lanang ya mesti paling ora mesti iso pencak paling ora. Lah mungkin nek dugi mriku ya wis dangu betul. Maka terus tiang riyen nek budal kaji diselameti, dianggap wong mati karena perjalanannya memang berat. Nah, sekarang lebih mudah perjalanannya, tapi waktu tunggunya semakin panjang. Dan yang tetap sama mulai riyen dugi sepriki niku ragate kathah. Tapi yang unik dari haji itu Bapak Ibu sekalian, kalau kita amati manasiknya, tidak ada bacaan-bacaan khusus yang disyariatkan. Mboten kok mboten oleh maca donga lho nggih. Tapi tidak ada bacaan khusus yang memang diperuntukkan pelaksanaan haji, tidak ada. Satu-satunya lafaz yang mesti dibaca nggih namung setunggal. Talbiyah tok. Labbaik Allahumma labbaik. Senese mboten.
Tapi yang ada pada haji niku sejatosipun nopo? Bahwa Allah menuntut, dan haji niku simbol, Pak. Simbol perjalanan hidup manusia sejak di dunia sampai besok di akhirat. Allah hanya menuntut satu, kon manut. Maka tidak ada bacaan. Kenapa? Karena yang berhak masuk swarga niku napa kedah sing pinter? Kan boten. Sing bodoh-bodoh kan gitu tetap berhak masuk nggih. Maka syariat Islam itu bisa diamalkan oleh siapapun. Sing paling nyuwun sewu, paling goblok nggih saged. Maka haji yang seperti itu bonek tiange goblok banget, maca tulis kasarane mboten saged, mlebu Islam kira-kira ya lagi seminggu. Tetap saged. Karena memang tidak ada bacaan yang diwajibkan. Talbiyah niku mawon nek menurut mazhab Syafi'i namung sunnah kemawon. Yang lain tidak ada yang wajib dibaca. Yang harus dilakukan apa? Hanya menepati aktivitas tertentu di waktu tertentu dan tempat tertentu. Namun niku tok sing paling penting. Maka haji itu sing penting niku Pak, bijeng niku. Nek dipun paringi rezeki berangkat, sing penting niku mboten bacaannya, tapi faham tempatnya di mana, melaksanakannya bagaimana, waktunya kapan. Kemudian selama pelaksanaan harus meninggalkan larangan. Intine urip lak nggih niku Pak nggih. Salat niku cara kasarane kebuacut ora iso tenan, saking mlebu Islam wis ketuweken banget. Butuhe pelaksanaannya nggih kados pripun leh salat takbiratul ihram sampai salam. Cara bacaan belas babar pisan mboten apal. Pokoke maos Al-Fatihah pun sah. Niku tahap minimal. Tentu kita tetap diperintahkan untuk thalabul ilmi. Thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim, nggih. Tapi kan kemampuan mboten sami. Maka Allah itu adil, sing bodoh, sing pinter nek memang tenanan manut kalih Gusti Allah, taat betul, dimasukkan Allah ke dalam surga. Intinya cuma taat melakukan apa yang diperintahkan. Dan apa tuntutan Allah yang paling utama, sehingga itu menjadi lafaz yang harus dibaca pada saat haji. Dan itu simbol sesungguhnya. Tauhid. Maka Allah mengatakan labbaik Allahumma labbaik. Labba itu maknanya ijabah, Pak. Nompo, jawab, terus nopo nyukupi. Menyambut. Apa yang disambut? Panggilan dari Allah. Untuk haji dalam rangka berangkat haji. Untuk yang lain menyambut semua panggilan Allah yang terkait dengan urusan-urusan ibadah. Baik ibadah itu mahdhah atau ghairu mahdhah. Yang khusus ataupun yang umum. Disambut sepenuhnya. Kemudian apa berikutnya? Labbaika la syarika laka labbaik. Sing disambut nopo, sing dijabah nopo, bahwa kita tidak boleh melakukan barang sing syirik. Pun namung sitok niku tok sing dijaluk. Dan yang unik adalah kalau ulama niku beda pendapat masalah bagaimana berniat. Enten sing kedah jaher dibanterke, enten sing sir. Alon-alon dibatin. Tapi khusus haji. Duka niku kaji sing gede apa kaji cilik? Gede niku kaji niku, kaji cilik niku umroh. Niku niate diunekne banter apa dibatin? Diunekne banter. Mujma' alaih niku sedaya sepakat niate kudu banter. Labbaik Allahumma hajjan apa umratan. Kan dibanterke Pak nggih. Artinya niku nek cara sing cah nom-nom bahasa Inggris niku kudu loud and clear, Mas. Urusan tauhid itu kudu banter tur genah. Bahwa kita jadi orang yang betul-betul memelihara urusan tauhid. Dalam semua urusan, bahkan soal niat mohon kedah tauhid loh Bapak Ibu. Salah satu di antara perusak pahala amal napa? Riya. Kata Nabi apa riya itu? Syirkul asghar. Syirik kecil. Tapi sakit ngerusak pahala
amal. Jenengan bayangkan sing cilik mawon mboten oleh. Napa melih sing gedhi lah niku to. Kita tuh kan sering sibuk dengan urusan riak, meskipun riak penting loh nggih. Tapi kadang-kadang beberapa di antara kita itu lupa untuk meneliti urusan-urusan syirik yang lebih besar yang jelas. Maka di bulan Dzulhijjah itu kita diingatkan, sudah punya argumen niku nopo dereng. Dan setiap kita itu pasti besok mati itu mesti. Nah, tentu tidak cukup hanya mengucapkan atau mengiktikadkan tauhid, harus ada bentuk amalnya. Allah Subhanahu wa taala itu ya betul-betul rahman kepada kita Bapak Ibu sekalian. Jadi Dzulhijjah dikatakan bulan yang ada hujahnya, argumen yang kuat yang menyelamatkan kira-kira ngaten. Oleh Allah taruh terakhir kanggo pengiling-iling tazkirah kabeh mesti podo mati. Kemudian masih belum cukup, Allah jadikan Dzulhijjah itu salah satu di antara syuhurul arba'atun hurum, salah satu di antara 4 bulan haram. Sampun pernah semerep Pak nggih? Bulan haram sekawan nggih. Napa mawon Pak? Bulan haram niku Bu nggih, boten kok terus bulan haram itu bulan yang mulia. Makanya masjid sing paling utama niku Masjid Haram, karena memang paling mulia. Haram niku mulia maknanipun, Pak. Terus kula tanglet, Pak. Berarti arak niku haram. Berarti arak niku mboten kok ngaten maknanipun. Terus ngaten nggih. Manusia niku lak mulya nggih. Asalipun menungso niku mulya. Maka Allah mengatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Dalam keadaan bentuk yang paling baik, artinya dia mulia. Maka Allah tidak menginginkan dia jatuh menjadi hina karena maksiat. Summa radadnahu asfala safilin. Lah, yang menyebabkan manusia itu jatuh ke dalam kehinaan, asfala safilin, itu salah satunya ya mengkonsumsi atau melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang. Maka barang-barang yang menyebabkan kemuliaan manusia menjadi turun, perbuatan-perbuatan yang menyebabkan manusia menjadi turun derajatnya, disebut barang-barang dan perbuatan yang haram. Lah kalau bulan haram niki nggih benten, maknanipun haram niki nggih mulya tenan. Nilainya beda dibandingkan bulan-bulan yang lain. Terus haram menika Bapak Ibu nek secara fikih niku terbagi 2. Haram dari sisi zamani, zaman waktu, ada haram dari sisi makani. Senes makani pitik niki. Makani niku tempat, nggih. Dari sisi tempat. Kalau dari sisi tempat Bapak Ibu sekalian nggih, kula jenengan boten angsal meri. Nomor 1 nggih tetep teng Mekah. Nomor 2 wonten Madinah. Nomor 3 wonten Palestina. Pun gorang gareng boten masuk. Boten usah meri. Nasib pun ngaten. Lha itu ujian iman. Wong perasaan ya apik gorang gareng lho Pak, nang kono ditanduri pari apa ya tukul kan boten tentang mriko. Tapi Allah sudah memberikan nasnya begitu urutan nih ngaten pun diprotes, diimani mawon sampun. Tapi Allah itu adil. Maka Allah tetapkan keharaman itu dari sisi zamani atau waktu. Jadi semua tempat. Nah, kapan waktunya? Ada 4. Dalam surah At-Taubah itu dikatakan minha arba'atun hurum, kata Allah. Ada 4. Yang pertama Rajab. Dawuh Nabi sing siji itu dhewe, sing telu jajar. Rajab, kemudian Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nek cara Jawa ini Rejab, Selo, Besar, Suro. Nggih, nek rada angel diapalne niku nek cara Jawa niku, Mbah. Rejab, Selo, ruah mboten. Rejab, Selo.
Selo niku nggih saderenge besar niki lho Bu. Rejab, Selo, besar, Suro. Nek basa Arabe selame niku Rajab, Dzulqa'dah, Dzulhijjah sakniki Muharram. Itu bulan haram, mulia. Siapa beramal, balasannya berlipat lebih banyak dibandingkan bulan yang lain. Kalahin namung kalih Ramadan kemawon. Sing repot wong Islam zaman sakniki sing dipikir lah pahala Mas. Jenengan sing dengan pikir apa napa Bu? Sing berlipat niku pahala nggih. Nah, nek terus nglampahi sing maksiat pripun kira-kira? Dosane padha napa langkung kathah? Lah, nggih sami. Nek teng tanah haram nglampahi dosa, nglampahi maksiat dosane langkung kathah sami. Kalau bulan haram nek nglampahi sing sae pahalanya berlipat lebih banyak. Kosok wangsulipun nek nglampahi sing maksiat berarti dosane nggih tambah kathah maksudnya ngeten lho. Nah, maka Bapak Ibu sekalian, ini sesungguhnya kesempatan yang Allah berikan kepada kita. Jadi seolah-olah Allah itu mengingatkan, nek wis akhir-akhir ngene iki kudu sing apik urip nggih ngeten lho. Napa meneh sing pancen ya wis umur tenan ngoten lho, Pak. Meskipun sakjane Bu, nek soal mati niku jare Mbah kula niku ya ora mesti, Pak. Urusan maut niku nek jare Mbah kula kaya wit kelapa niku lho, kaya woh kelapa. Kelapa niku lak mulai saking manggar. Nggih. Manggar gogrok enten mboten? Nah, bayi mati kathah. Stunting sik terus mati ngenten nggih enten. Manggar, bar niku terus bluluk. Gogrok nggih enten. Cengkir, glogrok nggih enten. Degane nggih ngaten. Sing gembothok, lah nek pun giaring nika. Ya pancen wis wayahe nika. Artinya seolah-olah Allah itu mengingatkan kepada kita. Ajal setiap orang itu akan datang kapan saja. Maka kita mesti mempersiapkan diri dengan memperbanyak amal-amal sholih. Menapa malih pangapunten nek kados klapa ngeten sampun garing ngoten lho. Maka salah satu ciri di antara orang-orang yang wafatnya husnul khotimah sanes wekdal mengiki kula aturke. Itu salah satu ciri ini pun. Terus husnul khotimah niku angel, Pak. Nek terus diarani ditunggoni ngono. Iki mati kok ramuni blas ke. Jan iki matine apik apa ora? Ngoten mboten saged jenengan ngarani nggih mboten oleh. Soale ngelafadzke kalimat la ilaha illallah ketika mati niku angel tenan, Pak. Angel tenan. Jenengan mboten oleh suudzon. Iki mesti matine sangit iki. Ora muni blas iki. Dinteni wit mau dituntuni ya ora nerok ki ndak bisa, Pak. Belum tentu. Tapi salah satu ciri kata Nabi adalah orang yang dikehendaki kebaikannya oleh Allah, matinya husnul khotimah, beberapa saat menjelang matinya. Beberapa saat itu duka pinten minggu, pinten bulan, pinten tahun, istiqomah ngelampahi sing sae pun niku man ukurane. Dados tiyang niku nek perilakunipun sae sekian maune nyun sewu. Katakan nopo bandar nomor misalkan ngaten mawon. Terus tobat gitu. Dados jamaah masjid mriki. Masjid apa Pak Joni? Mutakin nggih. Nah, mutakin. Dadi wong mutakin terus mboten masjid sing mutakin, tiyange sing mutakin iki nggih. Terus istiqomah anggenipun dados jamaah mriki pun ditinggal niku buntut nomere ditinggal. Ajeg teng mriki tulung sasi. Wah, keselak kacang terus mati misalkan niki. Insyaallah husnul khotimah, Pak. Nek miturut hadis wau. Lah sing masalah niku lak maune apik terus dadi elek niku lho sing masalah niku. Lah oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, penting bagi kita untuk senantiasa napa istilahnya? Meneliti amal-amal kita. Maka Dzulhijjah itu Bapak Ibu sekalian memang Allah sediakan jadi pengingat bagi kita. Nek pun napa meneh pun krasa wis akhir ngaten nggih. Nggih kedah langkung tambah sae. Dan di sisi yang lain Bapak Ibu, Rasulullah Allah Subhanahu wa taala itu memang mengistimewakan bulan-bulan haram, khususnya bulan Dzulhijjah. Menapa malih sing Dzulhijjah niki lebih khusus di antara yang haram tadi. Khususipun
10 hari yang awal. 10 awal niku dasaripun apa? Teng surah Fajr. Jadi Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal fajr walayalin asyr. Demi fajar dan malam yang 10. Tafsirnya ulama, layalin asyr, malam yang 10 menika 10 malam awal bulan Dzulhijjah. Dados tanggal setunggal ngantos tanggal sedasa Dzulhijjah nggih. Nah, maka Nabi dalam sebuah hadis menyampaikan kepada kita Bapak Ibu sekalian tentang bagaimana keadaannya bulan Dzulhijjah yang 10 awal tadi. Nabi dawuh, "Ma min ayyamin amalus salih fiha ahabbu ilallahi min hadhil ayyam." Tidak ada satu amal solih yang lebih dicintai oleh Allah ketika dia dikerjakan melebihi amal solih yang dilakukan pada hari-hari ini. Kata Nabi begitu. Hari ini ku napa? Yakni ayyamal asyr, yaitu hari-hari yang 10. Jadi 10 awal bulan Dzulhijjah. Ketika amal solih Allah tuh paling seneng. Ketika Allah senang tentu pahalanya juga lebih banyak dibanding yang lain. Maka kemudian para sahabat bertanya, qalu ya Rasulullah walal jihadu fisabilillah. Meskipun dibandingkan dengan jihad fisabilillah, maka jawab Nabi, wala jihadu fisabilillah. Meskipun dibandingkan jihad fisabilillah, illa kecuali rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dzalika bi syai'in. Kecuali orang yang berangkat jihad fisabilillah, membawa nyawanya, membawa hartanya, kemudian dia tidak pulang sama sekali, maknanya pun mati syahid. Sampai seperti itu. Meskipun bukan berarti wong sing poso lebih utama dari sing jihad, boten. Niki napa nggih? Motivasi. Ada kesempatan bersaing dengan yang jihad fisabilillah. Teng mriki betul sami mikir jihad fisabilillah, Pak. Perang pun teng mriko mawon. Nek dugi mriki mungkin kuwatire malah wedi waya teko perang. Betul usah ngarep-ngarep. Ada fasilitas yang lain. 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah. Mari kita perbanyak melakukan amal soleh. Karena di situ balasannya besar, Pak. Labil leh ngimbangne niku kali jihad loh, Pak. Jihad ini jihad perang. Yang pahalanya begitu besar. Lah amalannya pun apa? Kula mboten kathah-kathah meskipun disiapne sampai 3 jam. Sing mboten kuat gorohane, Pak, niku nek suwi-suwi niku. Tur materi ini nggih telas mungkin nek suwi-suwi. Napa? Sing pertama, niki insyaallah gampil tur murah. Siam, poso. Gampil niki. Kanggene sing pun biasa tentunya. Tapi sing jelas ngirit. Nggih to wong biasane mangan ping bolak-balik napa ping kalih. Lah dene tambah larang ku salahe dhewe. Kan mboten enten to sunahe niku nek buka niku kedah ngangge kolak, terus ngangge ingkung, bareng mboten enten sunahe niku. Kula dereng pernah menangi hadise niku nek buka kan nganggo kolak kan dereng pernah. Entene napa nggih banyu putih utawi kurma, ganjil, setunggal utawi 3, mboten 17. Meskipun 17 nggih ganjil gitu. Kurma telulak murah Bu nggih. Cuma nggih mboten wareg pancene. Pertama napa? Siam, puasa. Maka Bapak Ibu sekalian, puasa di awal bulan Dzulhijjah itu nilainya besar sekali. Nah, ini ada hadis dari sahabat Hunaidah bin Khalid. Jadi bahwa istri Nabi itu pernah menceritakan tentang bagaimana Nabi niku lek poso sunnah maksudipun. Jadi istri Nabi itu berkata seperti ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu tis'a Dzulhijjah
Nabi menika biasa poso 9 dina di bulan Dzulhijjah. 9 hari. Mboten namung tanggal 9. Meskipun tanggal 9 memang nggih utama lho nggih. Kula mboten nolak sing tanggal 9 lho nggih. Pahalane nggih kathah sing tanggal 9. Tapi sing dilampahi Nabi niku 9 dina. Lah margi menika sakniki pun mboten jaman gegeran. Sing sunah ki 9 apa 8 karo 9 pun mboten jaman. Sing sunah niku tanggal 1 sampai tanggal 9. Bahwa yang puasa Arafah ada hadisnya khusus nggih. Tapi Nabi anggenipun nglampahi nek jenengan memang mampu lho nggih. Mulai tanggal 1. Dangune berarti 9 dina. Lah monggo niki tesih enten kesempatan niki. Duka mengki jenengan bodone arep Kemis apa Rebo monggo lah mboten penting niku. Sing penting posone sakniki niku lho. Berarti saya enten dinten apa? Benjang niku dintene Setu nggih. Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, paling mboten sing jatah sekawan. Nek melu sing arep lho nggih. Mungkin nek jenengan derek sing Kemis, berarti tesih enten gangsal dinten, lumayan lah, sing separuh, Pak. Sing kejatah separuh. Nah. Pun mboten usah laporan, kula nggih mboten ngertos jenengan benjing badhe poso napa mboten ngaten nggih. Intinya monggo, ini kesempatan kita untuk berpuasa. Kemudian Bapak Ibu sekalian, yang kedua adalah takbir dan zikir. Dipun kathah-katahi anggenipun takbir dan zikir. Zikir yang dimaksud di sini salah satunya khususnya adalah urusan wirid. Dados wonten bulan Dzulhijjah niku dikathah-katahi zikir niku taklim niki nggih zikir dikathah-katahi, tapi untuk bisa banyak betul kan wiritan. Nggih. Tasbih, tahmid, takbir, tahlil, istighfar dikata-katai. Nah, khususnya takbir. Sing kedah dipun kata-katai selama 10 yang awal ini. Imam Al-Bukhari menjelaskan bagaimana amalannya para sahabat terkait takbir nih. Karena takbir Dzulhijjah niku enten kalih. Secara fikih nggih. Ada yang takbir mutlak, ada takbir muqayyad. Takbir mutlak itu mboten enten ketentuan khusus, sak wanci-wanci pokoknya. Di setiap tempat, sing penting mboten sing panggenan dilarang, WC contohnya mboten angsal. Nah, niki kula aturke hadisnya Imam Al-Bukhari ketika menceritakan bagaimana takbirnya para sahabat. Jadi hadis itu berbunyi begini, waqala Ibnu Abbas, dawuh Ibnu Abbas, wafkurullah fi ayyami ma'lumatin ayyamul ashar wa ayyamul ma'dudat ayyamut tasyrik. Ibnu Abbas itu berkata, berzikirlah kalian pada Allah di hari-hari yang telah maklumat, yang sudah ditentukan oleh Allah, yaitu 10 hari pertama di bulan Dzulhijjah. Wa ayyamul ma'dudat ayyamul tasyrik, begitu juga pada hari-hari tasyrik. Disebut ma'dudat itu soalnya apa? Dari kata i'dad. I'dad niku persiapan, Pak. Sehingga memang sing jenenge persiapan niku mesti tenanan. Contoh nek jenengan gadahi putra wayah badhe mlebet pondok sing hafal Quran, targetnya kudu 30 juz misalkan Pak nggih. Tapi syarat minimal masuk misalkan 10 juz. Lah, putrane jenengan atau putune jenengan nembe pikantuk 11 misalkan. Berarti dereng saged mlebet pondok, maksudnya dereng saged ikut kegiatan belajar mengajar. Masuk dulu di program i'dad. Lah, selama i'dad persiapan niku kurangane niku wau kan sik 11 Pak nggih, kudune 30. Nah niku berarti kurangane niku dirampungke selama i'dad. Lah tasyrik itu disebut ayyamul ma'dudat, hari-hari persiapan. Maksudipun nggih kedah ngatah-ngatahi anggenipun nglampahi amal soleh. Kira-kira ngaten. Kemudian dilanjutkan oleh beliau,
Wa kana Ibnu Umar wa Abu Hurairah yakhrujani ila syuqi fi ayyamil ashril mukabbiran wa yukabbirun nas bitakbirihima. Ibnu Umar dan Abu Hurairah ketika keluar ke pasar, saya disebutkan di sini yakhrujani ila syuqi, ketika keluar menuju ke pasar pada 10 hari yang pertama di bulan Dzulhijjah mereka bertakbir. Kemudian orang-orang ikut bertakbir. Terus nih Pak Joni wani, Pak Joni ngajeng niku lak pasar. Takbir teng mriko, boleh. Niki sunah. Ya cuma patut ora ngono sakniki. Tapi enten sunah ini saya sudah nek panjenengan kapan-kapan kok mirsani sing ngaten pun jenengan lokne lho. Sing salah jenengan nek lokne. Karena memang ada sunnahnya. Ini Ibnu Umar dan Abu Hurairah pergi ke pasar teng mriko takbir. Ya cuma memang sing jenenge nglampahi amal niku nggih kedah ningali kahanan. Entene saged ngaten jaman semanten lak tiyang kathah sing saleh. Lah sakniki lak kathah sing salah. Jenengan takbir kadang-kadang malah mari perkara iki alir napa meneh iki kan ngaten to nggih. Tapi paling boten monggo dipun kathah-katahi paling boten teng panggenan-panggenan sing umum dikangge takbir. Wonten pundi? Masjid, wonten langgar, napa wonten musala, napa teng griyane piyambak-piyambak monggo kersa dikathah-katahi. Nek perlu wancine numpak sepeda motor timbang nyanyi dangdutan ranggenah. Apa campur sari koplo nika takbir mawon pun. Helman banter ya ora krungu man lho Pak liyane. Nggih to? Malah insyaallah selamat niku. Cara enten napa-napa husnul khotimah Pak niku mengke. Nah, takbire dikatahi. Nek bapak-bapak nek saged sing banter. Nek ibu-ibu ora oleh ngungkuli wong lanang. Niku pun sunahe ngaten. Pun sampai kualik sing semangat ibu-ibu suarane banter, bapak-bapak yang malah arasen. Nah niku jangan sampai terjadi. Wah niki kita memang nyuwun sing rada gawedi nih kan ini apa? Nah, teng mriki manfaat nggih. Bismillah. Niku sing pertama nggih, banter. Takbir mutlak. Dados boten enten kaitane kalih wekdal tertentu. Yang kedua adalah takbir muqayyad. Ini ada kaitannya dengan waktu. Nah, takbir muqayyad menika anggenipun nglampahi sak bibaripun salat. Mulainipun kapan? Kathah pendapat, kula pendet sing paling masyhur nggih. Sing paling banyak diikuti. Mulainipun ba'da salat subuh hari Arafah, berarti tanggal 9 Dzulhijjah, berakhir pada saat ba'da asar, hari terakhir tasyrik, yaitu tanggal 13. Nah, sing nglampahi niki adalah sahabat Umar bin Khattab dan sahabat Ali bin Abi Thalib. Karena Umar ibn Khattab yukabbiru ba'da sholatil fajri yauma Arafah ila sholati zuhri min akhiri ayyami tasyrik. Umar bin Khattab itu biasa takbir setelah sholat fajar, maksudnya sholat subuh pada hari Arafah tanggal 9 sampai ba'da sholat zuhur yang akhir menjelang asar. Sementara kalau Ali bin Abi Thalib kana yukabbiru ba'da sholatil fajri yaumal Arafah ila sholatil asri min akhiri ayyami tasyrik. Kalau Ali bin Abi Thalib ba'da subuh ngantos ba'da asar. Lah monggo teng masjid meniki benjang mulai tanggal 9 nggih ba'da subuh diperbanyak anggenipun takbir. Karena ini bagian dari syiar juga. Syiar. Karena Allah menjanjikan bahwa yu'adzim min sya'airallah dzalika min taqwal qulub. Barang siapa sing sapa mengagungkan syiar-syiar Allah, sesungguhnya itu berangkatnya dari takwa yang ada di dalam hati.
Dados nek jenengan semangat anggenipun takbir, Pak. Banter pisan, tur dangu. Insya Allah itu berangkatnya dari keadaan takwa yang ada di dalam hati. Nah, niku. Kemudian Bapak Ibu sekalian, yang ketiga, kurban. Itu amalan utama pada bulan Dzulhijjah. Jadi memang istimewanya Dzulhijjah itu mengingatkan kita agar supaya kita semakin dekat dengan Allah. Maka ibadahnya juga namanya kurban. Dari kata qoroba qorib. Qorib itu maknanya pun dekat. Sahabat karib, berarti kan konco raket, gitu Pak. Berarti kurban itu hakikatnya adalah amaliyah yang kita kerjakan dalam rangka mendekatkan diri kita kepada Allah. Bentuknya memang berupa penyembelihan udhiyah. Udhiyah itu binatang ternak yang memang digunakan untuk dikorbankan, disembelih. Disebut udhiyah itu mergo dibeleh, Pak. Dari kata dhoha. Dhoha niku beleh. Nah, belehe teng pundi nek udhiyah niku belehe teng ujung leher, teng mriki. Nek naher niku wonten ngandhap mriki. Makane unta niku jadi naher. Naher niku mboten kok dibeleh klekek ngoten mboten, Pak. Kados ditusuk kalih tombak. Lah kula niku saking pengin ruh naher niku nyoba kurban jaman teng mriku. Oh ternyata nggih leres. Terus beleh unta tak pikir piye carane niku bulune dawa, kewane yo dhuwur gitu. Diglebakne yo piye kan ngoten to. Ternyata mboten nggih ngadeg mawon terus ditusuk bagian pangkal lehernya. Niku naher. Maka Idul Adha itu kadang disebut juga dengan Yaumun Nahr. Hari ketika beleh unta. Kalau udhiyah niku nek mboten sapi nggih, wedhus utawa kebo. Karena beleh kan mboten teng ngisor, Pak, teng rada dhuwur mriki. Disebut udhiyah karena belehe niku angsale nek sampun duha. Dari kata doha, duha. Lah amargi menika Bapak Ibu sekalian, ketika melakukan korban niku paling cepet tanggal 10 wekdalipun duha. Nek jenengan belehe jam 3 esuk niku sanes korban. Maka diarani udhiyah karena pelaksanaan yang paling awal kedah wancinipun duha. Gek duha niku mboten kedah panas niku lho, Pak. Duha yang awal niku nek sampun lewat syuruk niku pun duha niku jane. Maka pelaksanaan sholat Idul Adha niku mesti rada esuk. Nek wong-wong Jawa ngarani lah wis sepakat tok mbiyen, leh ndelok bulan lak wis suwe kan ngaten to nggih pikirane. Padahal mboten niku maksudipun. Maksudipun apa nek rada esuk niku khutbah aja dawa-dawa 3 jam. Wis rasa suwi-suwi wong seberapa jame padha mulih dhisik khutbah rampung. Tujuannya supaya memberikan waktu yang cukup untuk menyembelih binatang korban. Karena sunnahnya Nabi niku biasanipun pangapunten kula tanglet, nek Idul Adha niku sakderenge salat Id dahar napa mboten? Mboten nggih? Terus dahare kapan? Setelah salat. Setelah niku kapan? Nah, nek sing sunah tenan lho nggih, niki namung cerita lho nggih. Kula mboten maksa jenengan lho niki. Namung cerita kula. Dados Kanjeng Nabi niku meh mesti korban. Lah, caranipun Nabi melakukan sholat Id dari rumah mboten dahar. Berangkat teng lapangan, utawa nek Jawa teng masjid gitu. Pokoknya teng tempat sholat lah. Teng mriko sholat Id, khutbah, bar khutbah terus kalih berangkat pun nuntun udhiyahipun. Duka unta, duka sapi, duka wedhus. Bar niku teng lapangan sing dinggo salat wae lho, Pak, atau teng lapangan ngaji masjid sing dinggo salat. Niku terus dibeleh teng mriku. Bar dibeleh nggih seperti biasa kan terus dikuliti, dibetheti, dimasak. Hasil masakan niku kagem daharipun Nabi dinten niku. Dados nek jenengan pengen sunah tenan, Pak. Nggih. Berarti isuk niku pun dahar Pak Joni nggih, budal teng masjid.
terus dados khotib, dados imam sih, terus dados khotib. Niku nek pengen sunah Nabi lho nggih. Nabi kan yang mesti dadi imam dadi khotib toh. Bar niku terus wedhuse dibelah dhewe. Bar dibelah terus kuliti dibateti dhewe terus dimasak begitu mateng nembe dahar. Niku sing sunah tenan. Lah mergo model ngaten niku kok ya abot men. Apa malah belah nyatane ya ora wani mbelah pitik era mentolo misalkan. Wakil mawon bolak-balik termasuk kula niki lak wakil nek wayah belah niku. Ya akhirnya begitu bar salat Id kondur terus dahar. Ya nggih mboten napa-napa. Kula namung cerita yang dilakukan Nabi seperti itu. Dan memang itu menjadi sunnah khususnya untuk para tokoh agama, para ulama. Ben ora diarani wong medit. Maka begitu bar salat, belahe teng lapangan di situ. Nek panjenengan tidak harus di situ. Tapi bagi orang-orang yang memang jadi pemuka masyarakat untuk syiar supaya dicontoh oleh masyarakat yang lain, maka Nabi menyembelihnya di depan umum di lapangan. Bahwa terus muncul aturan kedah teng RPH nggih mboten napa-napa. Tapi intinya seperti itu. Nah, Bapak Ibu sekalian, penyembelihan binatang korban itu hakikatnya bukan belehe niku sing penting. Pelaksanaan kurban kita semua sudah paham. Niku nek cara Jawa lak napak tilas nggih. Napak tilas perjalananipun Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail. Intinya napa to? Intinya Allah itu sedang memberikan pelajaran kepada kita melalui Nabi Ibrahim alaihissalam supaya supados menungso niku aja terlalu napa istilahnya terikat kalih donya, aja nemen-nemen. Nek cara Jawa leh milik iki aja nemen-nemen. Nggih, sing paling penak cara Jawa sing milik kertas milik to Pak nggih. Duweni nggadahi duwe niku angsal. Sing mboten sae niku nek milik. Cara Jawa niku ngaten. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam kan seperti itu. Nunggu anak sampai 80 tahun. Begitu duwe anak kok ninggal teng Mekah. Nek teng mriki sik luwung ditinggal misalkan Pak Joni ninggal nang Pondok Al-Jahra kan sik enek sing ngopeni teng mriko. Lah niku ditinggal teng Mekah menungso sak cuwil mboten enten, tanduran sak cuwil nggih mboten enten, kewan sak cuwil nggih mboten enten, banyu nggih mboten enten, dikon ninggal ditinggal. Qadarullah ya karena iman karena taat diopeni diri ayah oleh Allah urip gitu. Terus enten sumur Zam-Zam niko sampai gede. Begitupun balik pun sa'yan bahasa Quran ngaten saged dijak nyambut gawe. Nabi Ibrahim kan dugi mriko dandani Ka'bah terus ngimpi. Ngimpine napa? Anake dikon beleh. Jenengan bayang nih, Pak. Tuh untungnya kula jenengan sanes Nabi ngaten. Terus insyaallah coba ini betul kados ngaten niku. Itu pelajaran apa? Menungso niki boleh memiliki apapun boleh. Duwe seneng niku oleh. Sing mboten angsal niku milik. Bahwa segala sesuatu itu satu hari nanti pasti akan ditinggal. Mesti ditinggal. Maka belah ini nggih pas Dzulhijjah, Pak. Nggih toh? Tanggal 10 yang kemudian kita abadikan sampai sekarang menyembelih binatang korban. Seolah-olah Allah hendak mengingatkan kepada kita. Nek pun akhir wis arep game over. Nek game over tenan sembarang niku mesti ditinggal. Maka janganlah terlalu terikat dengan dunia. Ada saatnya kita itu harus mengikhlaskan latihane niku. Golek wedhus, napa golek sapi, napa kebo, syukur unta gitu. Terus dibeleh. Dalam rangka itu, ketika orang paham yang seperti itu Bapak Ibu sekalian, pun boten perlu malih dibahas masalah fikih kewan kurban. Kewan kurbannya enten sekawan lah boten yang sah toh. Utane tenanan. Terus pincang-pincangi yuk wetok tenan gitu. Kuru karek balung tok lah niku nggih mboten sah. Terus termasuk sakit nih parah. Nek riyen PMK niku lho Pak. PMK sampai wis guling-guling niku lah niku mboten sah niku.
Nah, tapi ketika orang sudah sampai pemahaman seperti tadi, pun boten usah niku dibahas, mesti sing dipilih sing akron, sing samin. Akron niku napa? Sungune utuh, artinya fisiknya sempurna. Samin niku maknane pun lemu daginge kathah. Karena memang niatnya tadi berusaha melatih dirinya untuk tidak terlalu terikat dengan dunia. Intine niku. Ya kula jenengan kan kadare dhewe-dhewe, Pak. Sing repot tuh sing tambah sugih niku lho, Pak. Pun to. Jenengan lho ndelok wong sugih ora usah terlalu pengen, Pak. Ya pengen ya oleh tapi aja nemen-nemen. Dadi wong sugih ya abot, Pak. Meleke ya nemen soalé. Wong biasa menak rada ora menak titik krasane ram ngoten lho. Nah, maka dilatih oleh Allah agar supaya sebagian dari yang dia miliki itu dikorbankan. Wong ya mung wedhus. Nabi Ibrahim niku sing kon beleh anak niki lah nunggu 80 tahun niki. Maka kata Allah, Bapak Ibu sekalian, terkait dengan urusan korban itu disebutkan oleh Allah bahwa yang diterima oleh Allah itu sesungguhnya bukan apa istilahnya, bukan dagingnya, bukan juga darahnya. Di surat Al-Hajj ayat 37 Allah itu mengingatkan kepada kita, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, la yanalallahu luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhut taqwa minkum. Jadi Allah mengatakan la yanalallah, tidak akan sampai kepada Allah, mboten dugi kepada Allah. Napa sing mboten dugi? Luhumuha, dagingnya. Terus kewan dibelah niku lak enten daginge. Dagingnya itu tidak sampai kepada Allah. Wala dima'uha, getih nggih mboten dugi. Walakin akan tetapi yanaluhu, yang sampai kepada Allah itu napa? At-taqwa minkum, ketakwaan yang ada pada kalian semua. Dados mboten kok terus nek kurbane iki sapi limusin sak ton. Nggih. Nggih to dek wingi jare kudu sak ton nggih nek kudu ben iso tekan istana niku. Niku sing langkung sae timbang jenengan misalkan mampune mung wedhus ya rada gedhe sithik saka pedet misalkan. Memang mampune sak monten, tapi tenanan ngoten lho. Belum tentu sing sak ton niku ngalahke sing wedhus cilik niku. Selama syarat dan ketentuannya dipenuhi secara fikih, kemudian niatnya ikhlas karena Allah, latihan nyapih urusan-urusan donya. Maka Bapak Ibu sekalian, setiap kali kita mendapatkan musibah, bahkan namun sekedar kesandung jempolan sikil niku, sing diunekne napa, Pak? Waduh dudu napa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, sesungguhnya semua itu miliknya Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan semuanya pasti nanti akan kembali kepada Allah. Dan ini kula jenengan diajari. Maka Dzulhijjah niku bek Pak pelajarane niku. Kuatah termasuk korban niku mboten namung sekedar mbeleh. Yang paling utama adalah bagaimana kita mampu untuk mengurangi, meskipun untuk hilang sama sekali rasanya mboten mungkin kula jenengan tiyang akhir zaman mawon. Paling mboten mengurangi ketergantungan kita, keterikatan kita yang berlebihan dengan dunia. Karena pada akhirnya semua itu tidak memberi manfaat. Anak ini ku memberi manfaat nek soleh, nek salah nggih malah mare perkara. Bondo nggih ngaten. Dados mukmin sing sae niku pancen sing sugih, Pak. Karena memang ni'mal mal malu salih. Jadi harta terbaik itu adalah harta yang dimiliki oleh orang-orang salih. Dados Islam niki intine kedah syukur.
Nek pun kadung kebacut sugih nggih alhamdulillah, ngaten mboten usah pengen larat. Nek memang takdir iki angel sugih nggih pun disyukuri mawon. Sedaya wonten panggenane piyambak. Lah wong pinter kalih bodho mawon nggih kedah disyukuri, nek kadung bodho nggih pripun malih, tetep berhak masuk surga. Yang penting taat. Meskipun tetap kedah ikhtiar. Mosok menikmati kebodohan kan nggih mboten bener niku. Ya taklim. Sing pinter nggih ngaten, mboten oleh kemudian merasa sudah terlalu pinter. Nabi Musa mau kan belajar tentang Nabi Khidir. Sama sing melarat mau kita ikhtiar. Karena memang ada dosa yang tidak bisa diampunkan oleh Allah kecuali dengan bekerja. Lah sing sugih nggih sami. Harus hati-hati dengan harta yang dimiliki, ditambah diokehi nggih oleh, sing penting carane bener, kemudian menggunakannya untuk hal-hal yang juga baik. Maka Bapak Ibu sekalian, momen napa niki? Bulan Dzulhijjah, mari kita jadikan saat untuk kita muhasabah. Akhir tahun kita perbaiki yang barangkali masih kurang. Kita tambahkan yang selama ini memang juga masih kurang. Dan semoga dengan kita menambah terus kebaikan-kebaikan, kita berharap Allah menurunkan barokahnya. Dan barokah terbesar itu adalah istiqomah. Maka para ulama itu mengatakan a'dhamul karomah. Terus karomah yang paling utama niku boten tedas dibaca. Kata para ulama itu a'dhamul karomah luzumul istiqomah. Karomah yang paling besar itu adalah istiqomah yang melekat terus pada diri kita. Karena dengan istiqomah itulah nanti Bapak Ibu sekalian besok teng yaumil akhir kita diselamatkan oleh Allah, dimasukkan ke dalam surganya. Allahumma amin. Ngaten mawon sing saged kula aturaken. Napa meneh memang nggih materi pun telas niki dinten niki. Nggih kula cekapi sak monten. Ngagem doa mboten Pak Joni? Monggo untuk melengkapi keberkahan pertemuan kita pada malam hari ini, kita munajat kepada Allah. La haula wala quwata illa billah. Mboten enten kekuatan kecuali asalnya dari Allah. Tidak ada kemampuan kita kecuali Allah memang memberikan kemampuan. Maka marilah kita berdoa kepada Allah, mohon diberikan kebaikan kehidupan di dunia dan di akhirat untuk diri kita, keluarga kita dan lingkungan kita. Hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh dhalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma qasim lana min khasyatika ma yaqulu bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka wa minal yaqini ma tuhawwinu alaina musibatid dunya wa mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana waj'alhul waritha minna waj'al fa'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al musibatana fi dinina wala taj'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala tusallid alaina man la yarhamna. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna tinabah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.